Ripengrang, rimchaksotaenga da·salni gitalgipa video-ni bakona. Da·salde anga ian chirikamo. Mongsongbatede anga da·alde a·a gamna neming re·bara. Mainanoba jasarang batpilaha, a·bachi re·bae nigijaan. Indakeming da·asalde salba namenga, sal ding·enga. Unigimin a·a gamna neming, a·a game rona neming da·alde a·baona re·baenga. Ian anga angni chola kingsako su·galataha. Mijao su·galna man·gija galchipe donaigipa cholako su·galatchengjok, su·galeming rame donangenga. Sal rakenga, sal ding·aengani gimin ino rame donangaignok. Indakeming da·o anga a·baona re·gen, a·a gamna. Mijao anga re·baede niachim, indiba mijao re·bae nioara samrangan dikengjok bilongen. Gamna kamrang ka·na somairang man·jani gimino a·bachikode on·tisan niatna man·srangjaenga. Indakeming da·asalde baditana kingking man·gen. A·a gamna neming ong·gonbaenga. Ian anga saksasaan. Angni jikgipade noko kam ka·enga. Bia bini kamrangko ka·enga. Da·o a·baona re·e nigen. Indak baitana kingking ka·na man·a, ka·e donanggen. Indakeming da·o joljol video-ko start ka·angna. Manderangde chirongrong dake game donenjok. Angade re·bae ninan man·jaenga. Ia angni gominda ge·gipa weangengahachim. Indiba game on·na man·jaeming dake dakaenga. Manderangni a·bade chirongrong dake gamjok. Ianibo. Indakeming ia chide angni ge·giparangchim. Da·ode samsi dikket kete roaenjok. Indakeming da·ode anga ia samsi dikgiparangko gamna neming chanchienga. Ia niatbomo ripengrang, dakpile samsirang dikaha. Me·rakkurangan ja·dengsi ja·dengsi dakaenga. Angni me·rakku ge·giparangde silan siljaenga. Indakeming uachi pakade ta·a ge·atachim, ta·arangde dal·dal kal·engjok. Ian samsirang dikengaha. Jasa bataha ripengrang, a·bachina re·bae nina man·gijaan. Indakeming me·karangan chajokchim, me·karangba samsio napchipe roaenjok. Samsiko dange on·na man·genchim ong·ode, samsirangko pikalna man·genchim ong·ode, sildobagnokchim iarang. Indiba ian kamrang apchakjani gimin, da·ode samsirangko dangroke gamroke on·na man·jani gimino me·kara galda bitchil ge·giparangan galdarangan chonchone roaenga. Indakeming da·al anga baditana kingking man·gen game nina neming am·enga. Salba da·o dakpile ding·enga ua. Mikka simaba simenga, salba ding·enga. Ia chi gitchichi gamgen. Samsirangan bilongen name mansan dikaha ripengrang. Aro ia am·pang bang·e cha. Am·pangrang namsrangja bilongen. Tete galoba raka. Gitchichi baktonge baktonge baksote baksote galataenjok. Ia am·pang namjabatsranga. Indakeming da·ode adita kam ka·ani ja·mano dikdiksa neng·takatenga. Ian kanta 3-rangni gita anga kam ka·jok. Indiba na·simangna anga chu·gimik video-ko mesokatna gita man·jaenga ripengrang, maina burungrang agre dika. Indakeming video-ko on·ti on·ti dakeming mesokataenga. Mamingan chasrangja ripengrang. Anga ino baring bitchilrang sata, me·ka bitchil sata, aro Galdarang sata. Indiba chan chaja. Asolde da·alni gita bitchilko sate donanga. Attamon mikka bilongen jime wajok. Indake mingna bitchil satanggiparangkode bangalangaijok ripengrang mikkachian. Indake ming je pangsa panggni chapara baringrangba indiba chonchonenga. Samrang game on·na man·ningjani gimino samrang dikpripeming dal·dronan man·jaha. Indakeming da·osa uarangko samsirang pikrokateming chirongatenga. Aditan man·jok anga gamade. Ian jaktingtingchi gamainjok. Jakchi pikrokatengaha. Indakeming adita kam ka·ani ja·mano da·o kanta 3-rangni ja·mano on·tisa rest ka·enga ripengrang. Salba da·o on·tisa ka·sin nangaha. Bilongen sal ding·a da·side. Indakeming sal paksade mikkaba wabana wabana dakeming mikkaba namangpilaijok. Da·oba tik dongja. Na·simang nikatna gita man·gen. Mikkani aramrang dongaenga. Iarangchi gimikchin mikkani aramrangsa. Mikka wana gitik dakaenga. Me·rakku ge·a dakpagipaba kaman ong·srangja. Chade chatoka me·rakkurangba. Mitam cha, mitam chaja. Aro je chagiparangba uan seta ja·enga. Silan siljaenga. Maidaken dake ong·pila asolde a·sal dongjakon. Bigil kaketkode a·sal donggipa kaketkode mikka bangaleming. Da·ode amangan a·sal dongja gita dakaijok. Indakeming je ge·pagiparangba silan siljaenga. Indakeming da·o dikdiksa neng·takani ja·mano ka·e nikugen, baditana kingking man·gen, aditade anga gambajok. Me·rakkurangan siltaja ripengrang, ge galatainjok, dalan dal·jaoera. Indakemingna da·ode angade kam ka·ako dontongainjok. Mainanoba attamaha da·ode. Salgimik salchakeming ka·de ka·jok, da·alde neng·takpilgija ka·jok. Jasa mancha a·baona re·bagijani sasti ingipa gita dakaijok ripengrang. Neng·takpilgija, neng·rakpilgija gamomangba. Ia da·onchi pakako anga matchotgen ine chanchiachim, indiba man·ja. Da·o on·titini pal matchotna gitik dake dongaijok. Dakeming da·sal salni kam ka·anikode ianon dontongna gita kusi ong·ainjok angade. Maina da·ode attamangaha. Da·ode auani miksuani somai ong·engaha. Dakeming da·o au miksueming nokona re·anggen. Dakeming attamo song·a chanani video-rangkoba man·genchim ong·ode ra·napatgen ripengrang. Dakeming da·salni kam ka·ani video-kode ianon dontongna gita kusi ong·beenga. Dakeming ripengrang, da·ode aue miksueming nokona sokbajok. Da·ode ian song·a chanani somai ong·enga. Dakeming mi bijak, mi song·atengaha, angni jikgipa mi attamko song·atenjok da·ode. Atba attamaha. Andakeming da·o bijak song·naniming ready ka·na am·enga. Ian da·salni bijakde gominda song·naniming tarina am·enga ripengrang. Ian da·sipingo gominda ra·bagipa. Kai, gominda. Ia gomindakon da·al attamde song·e cha·gen. Iamo ripengrang. Chona, iakon sosni ra·bara. Dakeming togenma tojaoma ma·sina man·ja. Chingni gominda ra·e cha·giparangde pangnan togijarangko ra·e cha·man·aia. Dakeming togijagipako ra·gak man·jokode bilongen Loss ong·e nika ripengrang, patisa cha·jokode cha·na sikjajok. Indiba namkalgipa, tokalgiparangko man·a ong·ode namaia. Indiba ian chalanni gimindade ong·jachim. A·bri jolni manderangni palgipakon ra·de ra·barachim. Indiba mai rokom ong·gen. Da·ororoni gimindarangde a·brio ge·giparangba toja, badiaba gimindarangde. Andakeming ikon da·salde wak be·enming song·e cha·gen ripengrang. Ian wak be·enkoba da·sipring adha kg ra·bara. Andakeming wak be·en baksa gimindako song·naniming ready ka·na am·enga. Andakeming da·o joljol song·a chananiko a·bachengangskagen. Andakeming mikode song·atengaha. Miba tipangenjok. Da·ode wa·alko eteming ia changkol ge·sao so·atskaigenok. Wa·al agre so·na nangjawaha. Mi tipangengaha. Gimindade togenkon ripengrang. Den·aton srama. Dakeming gimindaba minaha, minade. Ian current sichipangtaiaha ripengrang. Andal grip grip dakaijok. Indakemingna da·ode me·su ratade ong·aijok, gominda ratatade. Ja·lik rasinrangko ready ka·e ra·angskagen. Indakemingna ian ding·ate dongimin wak be·en ong·a. Ian da·si pring pringni re·ange wak be·enko ra·aia ripengrang. Indakeming ian gomindaming da·o iko song·naniming am·enga. Local wak ripengrang. Ian songtango doke palgipako ra·bara. Adha kg ra·baia. Indakeming da·ode joljol karaiako chankolo chanatenga. Da·ode karaiao toko ruataha. Da·o toko ding·na gita somaiko on·gen. Da·ode to ding·engaha. Da·o rasin ja·likrangko jo·atgen. Indakeming da·o nonggimin an·chingko sikatskaenga. Meat masala powder-ko bang·gija puatenga. Indakemingna da·o dikdiksa somaina bijakko gripe donangenga. Da·ode gomindarang nom·angengaha. Da·o iano wak be·enko sikatnaniming am·enga. Ian wak be·enkode bon·e song·jawa ripengrang. Mitam done song·gen. Ian adha kg wak be·enrangko chingade patigni dakerang cha·a ripengrang. Maina chinga mande dongja, nonosong sakgni, chinga bura buri sakgnisan. Indakeming da·ode bijakde chi runa namaenjok. Da·o iano chiko nanga gita rue ra·anggen. Gomindarangba nom·aiaha. Inditana kingking chiko ruatenga. Da·o bijakko gripe song·anggen. Da·ode wa·alko name dake so·e on·anggen. Indakeming bijakde minaiaha. Da·ode iako de·one ra·angaignok. Ian tip-top ong·aiaha ripengrang. Me·chi on·titi tipang kal·aiaha. Indakeming ripengrang da·ode chingade mi cha·naniming ready ong·engaha. Ian song·a chana gimikan matchot man·aha. Da·salni sal somaide ian cha·man·ani ringman·ani ja·manode matchotaignok. Indakeming da·ode ian cha·na ringnaniming ready ong·tokenga. Da·o angni jikgipa mi bijakrangko saatenga, otatenga. Da·o nono songba cha·naniming ready ong·engjok. Indakeming da·ode joljol miko cha·e ra·angskagen. Indakemina angaba cha·naniming ready ong·aha. Da·o cha·na skang dikdiksa Isolo, indakeming da·ode Isolo bi·manaha, da·ode cha·ani ringaniko start ka·angskagen. Mai bijakrani? Komin daming wak. Toa toja? Toa. Indakeming gomindade namai ripengrang. Bijakkoba name nikaijok. Indakeming da·salni video-kode ianon dontongna gita kusi ong·beenga. Na·simang chakchikbee video-ko nisoahanina sakantikon mitele da·salni video-kode ianon dontongatenga. Bye bye.